Hi, honey. Good morning. Tayo, yan. Kaya pala, yan. Nagdadamog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano, sa man na partikan mundo, welcome po sa inyong programang Morning Hirit sa DCGB. Ngayon pong aldaw na ini, kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kami gabos, nasa marhay na kamugdakan sa mga oras na ini. Librido po sa anuman na kapahamakan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Sa programang ini. Bawal ang kidit, bawal ang babloy, bawal ang borosot habang naka-morning hirit. Kasabay niya to dyan mga tugang sa luwas Mega Force Patrol. Para po sa mga bareta ang unya na pag-aaga sa panginot po ni Chief Reporter Jimmy Nazalita. Kasabay niya to dyan si Joshua Bino, Karen Ala, Alarmario, si Jomar Bien, si Angel nagpa-excuse ha. Igwa daw si Angel kimportanteng kuan ko niyan. Igwa kimportanteng asikasuhon regarding po sa iyang baby. Yan ha. Siring man mga tugang, good morning po sa Technical Department si Ronald Baldo, Newsroom News Director Mar de la Cruz. Si Boy gari medyo pampasiboy ha. Igwa pasiboy kinit na namamatian ko niyan daw. Medyo gari may pampasiboy. May sinat pa gayon. Nagsusinultero. Good morning, Ismail. God is good all the time. Good morning, Pets. Anong pets ang niya, Ronald? 19, di ba? Huwebes ngunyan, mga tugang 19 po kan Pebrero. Kumusta po kamugabos? Kami po nagalaom na kamugabos nasa ayos. Asin po, mga tugang maugmang aldaw habang nakatutok diri po sa inyong programang Morning Hearing. Nagdadamog ka mo sa DCGB. Always number one, always at your service. Aramon tadaw ang mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Kasabay mga tugang ang istorya ni Joshua Bino. Kasubanggi may kwan sa sentro Igwa tabi ki kariribukan sa sentro kan Legazpi. May kariribukan sa sentro kasubanggi kan Legazpi. Joshua, good morning Joshua. Yes, Biti. Good morning. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa primerong bungkaras ka na bareta. Tama ka dyan, Biti Henry. Balik sa daragan na pasyar kita. Yeah. Kasubanggi sa syudad ka na Legazpi. Iyan matapos na magkanayap ang sarong insidente ninsulo sa sarong business establishment sa barangay Tinago, Legazpi City. Partikular na itong tindahan Bagatabi ni Henry nin mga appliances. Bandang mga alas 7, mag-aalas 7:30 na banggi kan kidtigon nin insidente nin sulo ang nasabi ng area kung saan ruminispondiman tolos ang mga personahes kan Bureau of Fire Protection o kaya BFP Legazpi. 5 mga fire truck ang nagresponde sa insidente kan sulo. Asin tuminabang man ang mga personahes kan Filipino-Chinese Volunteer Fire Brigade. Tagkod sa Dagus na madeklarar na fire out. Eksakto alas 8:39 ang pagkabanggi. Sa pakikipaghuron kan DCGB News kay Acting City Fire Marshal Fire Senior Inspector Jores Ray Uyardo, siguro sa iya naglansar na sa indang gipatura min magkakanigong investigasyon. Tangani tabi Biti Henry Aramon ang pinakakausa kung paano nagpuon ang sulo sa laog kan building. Sigun kay Uyardo sa initial na assessment tabi Biti Henry, nagkadaranyaran ang nagkapirang mga appliances. Partikular na sigun sa iya nagpoon itong sulo tuman sa area kung saan yaon sa mga refrigerator asin mga aircon. Kung kaya sa ngunyan, pantang pinag-aaram kung ano ang kausa,
saka man maaraman kung pira naging kanyos sabi ni Henry kan nangyaring insidente nin Sulo Kasubanggi. Alagad ang kinamarayan man susog sa pahayag ni Fire Marshal Uyardo, wala man na diskwido, wala man kinalugadan, wala man kina-record na injuries kan mangyari ang insidente nin Sulo. Asit salamat man ta marikas tadi ini VP Henry na napundo kan mga nag-responding Bureau of Fire Protection. May mga estratehiyang ginibo para marikas na mapalsok ang kalayo asin day man madamay itong iba pang mga gamit o kaya mga appliances. Kung kaya sa ngunyan tabi VP Henry ang pagiromdom ni Fire Marshal Uyardo maging maingat kita sa negosyo o kaya sa saliritang mga harong dapat terming magpasiguro tabi VP Henry tangan nilang makalikay sa mga insidente nin Sulo. Yan tabi VP Henry kompletong detalye. Oo. Ano tabi Joshua? Day managulpe? Day managulpe tabi VP Henry naagapan man tulos and sigun kay Fire Marshal tikiwasan ninda sa ibang area nagay man ki Sulo, ki Kalayo tanganay kumbaga day maubos ito tabi VP Henry ang medyo tinamaan lang talaga kan Kalayo itong portion kung sa inyo ang daduman sa mga refrigerator buda mga aircon. And so far day man masyadong nagulpe marita day man na tumpos tabi VP Henry and naagapan man tulos and day naman nakadamay sa iba pang mga pagtaraning ng mga establishment do negosyo yan sa naunang bitan niya itong lugar. I see. Okay. So at least day man nagulpe ano? Day man nagkayanap kimas dakula. Day man VP. Kundi maasuhon lang kaso banggi sigun kay Chief Uyardo inutindang naging strategy. Binuksan sa mga entrance sa Henry para pero sa init, makaluwas and madali na mapalsok sa kalayo sa laog. Ayun. Okay. Kaya daw kasubang may nag-aarapon sa kuya eh. Pero bako man pala masyadong dakula uno na maray. Salamat ng maray sa mga texter ta. Ade. Okay. Sige. Anyway, tabi Henry, iyan ang kompletong impormasyon. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwag. Basta Morning, Henry M. Thank you Joshua sa report. Mientras tanto, 15 makalipas ang alas 5 rin morning. Dumang kita sa kinamumugtakan ni Karen Ala. Ramon Tadawan, Bareta sa Morning Hirit. DCGB, Baretang Bareta. Karen, good morning Karen. Yes, good morning VP Henry. Formal nang didiskutiron ngunyan sa committee hearing kan Junta Provincial. Aloy nang ipinag-endorse ni Gobernador Noel Rosal na maipasar na ang pagtauning pinaghalat ng hazard pay duman sa mga veterinaryo, livestock inspectors, as in meat inspectors, kan Provincial Veterinarian Office. Kung natatandaan bagatabi VP, haloy naman na pinaglalauman ang bagay na inikan Provincial Veterinary Office kan Albay sa pagsabing ang susug kan opisina digdi ang sa indaman na eligibility lalot maselandangan hazardous man sa indang parte ng mga livestock o ining mga persona ining trabaho considering exposed sinda sa mga helangkan mga hayop. Ipinaliwanag man mismo ni Provincial Veterinarian Pancho Melia na dakulang bagay ng madiskutir ang kahagadan nindang iyan matapos ang dai partikular o direkta mismong pag-identify sa inda kan Magna Carta for Health Workers na sinabing partikular na pinag-identify sana sa mga health workers arog kan mga doktor asin mga nurse na nagtatrabaho sa mga hospital de gobyerno. Kung kaya sa oras na maging matarayon po ini atyan sa committee hearing ang mga legal dangan financial na aspeto sa bagay na ini, automatikong ipapasal sa deliberasyon kan sanggunian pandalawigan kan albay ang bagay na ini
ining ordinansa sa pagtaunin hazard pay sa mga nasabing persona kan Provincial Veterinarian Office. Tanganing nakuana itong pinagahalat naman nindang benepisyo na day pa nakukua sa kudmon yan. Oh, nat ay gwapa nang palan. Haluyuro na yan. Oo. Pandemic pa, Henry. Oh, anong rason da ka yan? Anong pinakarason ka yan? Dahil nga ni Tabi Henry, paday man sinda identified ketong sa Magna Carta for health workers. I see. Minda, so eligibility ni man ngaya. Paday man nga kami matutawan kay hazard pay, paday man kay may identified para mga doctor and nurse man lang po, BP. Pero ang Beats W, kasarabay dyan? Pero sinda, day man. Day sinda ka entra, di? Day. Okay, sige. O di, pasensyahan na sana. Yun man ang buhay, di ba? Paminsan kasama, paminsan hindi. Tama. Paminsan okay ka, paminsan hindi talaga. Ganon talaga ang buhay, di ba? Yes, VP. Paminsan gusto mo, paminsan ayaw mo, ayaw ka. Paminsan, Mapun ka na naman palan. paminsan ayaw ka, gusto mo, di ba? Ganon talaga. May ayaw ba sa'yo? Wala man akong sinabi. Latoson ka. Okay, Maraming sige. nagmamahal sa'yo. Ano? Maraming nagmamahal sa'yo. Siguro. Sige, bye-bye. Yan ang report. Kanan ala. Salamat, Karen, sa report. Halid dyan sa luwa. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Para po sa mga reactions ngayon na pagkaaga, mag-text lang po sa 0969-088-5548. Ulitin ko pang number, 0969-088-5548. 0966-203-0034. Yan taban mga number na pwedeng i-text sa pagkaaga. 0969-088-5548. 0966-203-0034. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Jimmy, nasalita, nasa linya. Good morning, Jim. Yes, BP, good news lamang kita Yeah, sa mga tama senior yan. citizens kanuwas. Dahilan sa Municipal Ordinance number 01 series of 2026 na may titulong Establishing a Local Cash Incentives Program for senior citizens, approved na sa isnagibong review sa Level Can Committee ni Board Member Glenn Casulia, Chairman Committee on Senior Citizens and Persons with Disabilities sa Sangguniang Panlalawigan, Canalbay. Pagkatapos kanipig rekomendar sa plenaryo para sa opisyalmente maaprobaran kung kaya ang mga kwalipikadong senior citizens kanuwas edad 80, 90, sundo sanggatos may piglalauman na financial incentives gikan sa lokal na gobyerno kanuwas nakadepende na ini sa mga lokal na opisyal, partikular kay Mayor Jan Trinidad kung paano ang implementasyon kanasabing aprobadong review ordinansa sa Sangguniang Panlalawigan, Canalbay. Sa level kan Sangguniang Panlalawigan, deklarado na ining valid and operative kung saan ang initiative ang ini minasuportahan provincial government sa national na esfuerzos na matauan in social protection ang mga elderly citizens sa pagikan pagtao and financial support gikan sa lokal na gobyerno. Yan, bibiyan sa ito yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Hali po dyan sa lawa, 6:22 oras mga tugang sa Pilipinas. Asin po sa inyong programang Morning Hirit. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, tabi kay Busing Leonito Gaviria. Salamat, amigo, sa padago sa pag-antabay sa tuyang programa. God is good all the time ngaya. At saka Ate Cayen Llobrera. Good morning, Sir Henry. Magkapi po. Maray na aga sa mga taga-Daraga. Mayor Vic, maray na aga. Pag-open ko Facebook, ikatulos na iling ko, pinakita ko kay Mama. Alat ko na. Si samping taraman mo kaya di si Mayor Vic ko. Alat ko na. Basahon ko giraray ha. Basahon ta giraray. Basahon ta giraray. Maray na aga po, Sir Henry. Magkapi po, maray na aga po sa mga taga-Daraga.
Mayor Vic, maray na aga. Kama pala, may kama. Kaya man, pag open ko kang Facebook, ikatulos na iling ko, ipinakita ko kay mama. Sabi ni mama, kapugi ni Henry M. May nakataram na kansa ko, tabi. Sa Maria, may nakataram na kansa ko, yaki. Pugion ka ngaya. Ay, bako pa, antem nang, bako pugion, gwapuhon ka ngaya pa, no? Bigla ko nakapreno sa auto. Magmon man pagdangugon, maski karaw. Maski karaw, magmon pagdangugon. Nagdadangog ka mo sa DCG. Ale, Always number 1, always at your service. good morning, Padingal. Buhian mo tabi, go ahead. Morning, pare. Barato na pala mo yan ang karneng oregadi. Ah? Barato na. Kanigon, man padi man na. Yung to 17 na sana. Hello? Sa inyan, Maski sa pero mas marayo dyan kamo sa Arimbay kay Patingdan. iyo. Ako kaya din ako Sa nagkaka... Arimbay, Baraton. Ang parasaod kaya sa harong si Mrs. Nagsaod ka Domingo eh. Kaya din ako parasaod ni Mrs. magsaod. Logi ngon yan sa mga paraorig. Iyo man ang ade. Baraton ang presyo. Oh. Bata, ang pag-ataman ba kang urig paminsan? Mapagalon man. Di ba? Yan nga ang pag-iling mo sa nakun ang urig pwede ng bata. Ang urig makairakon ma'am. Duro pa na pagparataman mo baga di. Tapos Iyon biglang ang ipabakal mo. Ay, nako. Bibuno ko sa ay. Makairakon ang urig. Iyon mission kan orig. Yun, sabi nga ni, nag-urong na sa urig mo sa kabayo. Sabi na kang urig sa kabayo, kumusta ka ngaya pading kabayo? Ay maray man ngaya ko. Sabi kang kabayo sa urig, ika ngaya pading urig, kumusta ka? Kulibat ko ngaya, mapista na da sa Indo. Sabi kang urig, salbata na ngaya padi, paligsukon ka. Paligsukon ka ngaya padi. Minabungis kibuhay ang urig baga, di ba? Nasa ka mabakal ka mo, diyan ka mo sa Arimbay. Dan. Sa Indian, tamagi daw ako mga mandoro na rin. Sa Indian, tamagi daw ako mandoro na rin. Yes, Legazpi oil. Ah, okay. Okay. So basta sa sa Legazpi sa wala. Sa wala? Okay. Okay. Hapon mo sana si Dan Dante. Aha. Okay. Dante. Yes. Ayan Okay. ang boss diyan. Good morning, mga taga-Rimbay. Tapos good morning man sa mga kapangkirwan kay Madam Carol Valladolid. Diyan ko si Madam. Ano yun ang pananaasay ng digdi sa Maslog National High School. Ah, really? Oh. Yan, teachers in charge yan. O yan, para dangogon mo pala. Salamaton po. Salamat. Kakul man talaga ako mga paradangog na medyo may edad na si Madam Ade. Okay, dad ka. Akay da, aba ko pa masad. Aki pa? Pero nga na edad ka. Aki pa? Kita. Aki pa? Aki pa? Bata kulang magitang paradangog na daraga buda soltero kadaklan sa to mga arog ka na edad na mga kaedad edad ang aki pa man. Eh, may mga viewers man kita sa cellphone. Dakol. May maray man na bareta si Madam Valladolid ngunya na daw mabisita digdi sa Maslog National High School. Sa mga taga-civil registrar. Wow. Tapos PSA. Iniwaga pero gigibo kan mga taga-civil registrar. PSA na nagbibisita sinda direkta na sa mga barangay para sikasuhon ko may mga problema kita sa restro o kaya may igwa kang ipaparestro. So sa PSA ID o National ID. Yeah. Ayo yan. Pwede. Kung may gusto nindo magpa National ID. Yeah. Ayan, bibisita ninda sa mga barangay mo. Yan, schedule sila. Class 8, digdi sa Maslog National High School. Yan ang magayon na bareta man. Yan na aldaw, lalo sa mga taga-Maslog. Dahil masakit ang gibo, ulangan. Na may problema kita sa restro. O sa gusto mo magkuhang National ID, magpasya diyan sa Maslog National High School. Nakuluno naman estudyante pala digdi sa Maslog. Yeah.
Imagine mo, 500 plus na ang mga estudyante digdi. Nakula naman ano, populasyon. Ang panahon, nagkakapira sana kami nagpaka-eskwela man dyan sa, sa Banwa. Oo. Eskwela ngayon sa Banwa. Kita ba ito? Yeah. Kanya, imagine mo, Totoo. produce naman kami pala digdi CPA. High school, adi? Oo, CPA? Talaga? CPA naman digdi, oo. May nakul na mga naging professional. Tundag na yan kan sa Moyaman na nagkaigwa naman digdi kan Maslog National High School. Okay. Good morning sa mga Yeah. teachers. Digdi sa Maslog National High School lang kay Madam Carol Valladolid, so teacher in charge. Asod man na naabutan niyan. Good morning, Ma'am Carol. Ugma naman ito si Madam. Yeah. Nakapadaba ko mga teachers pa rin al. Dito lang. Padaba ko yan. Padaba ko yan. Ito pang panahon baga. Ever Sultiro pa kita. since, padabaon ko ang mga teachers. Sultiro pa baga kita. Padabaon ang mga teacher. Ade, mas kingon yan. Ayun. Hindi man nagkukupas. Pero lamang ako na, di ako nakabalo na ma-inlove sa teacher ka ito. Kaniguan. Iyo tabi pa rin. Ayun. Padaba ko lang sinba. Oo. Comment na lagon ako. Okay. Sige na. Kaya man na. Ang pagkaras ka informasyon. Thank you. Thank you, Paringal. 5:30 na sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Aramon tanawan mga headlines kan mga bareta ngunya na alaw. May nagdeklarar ng madalaga na presidente sa 2028 palan. Good morning, Paringal. Ay, Paringal. Sorry. Good morning, Paringmar. Good morning, VP. Good morning. Malain pa rin sa tama. Bandera ang pagdeklarar ni VP Sara Headlines. na mga kandidato siya sa 2028. Tapos nagaganintawad sa publiko Na? tinabangan niya dang manggana si Presidente. Okay. Hindi ng Malacanang, dahil mo ngayon pagkuhaw ng kredito, tapariyo ka mo nagtabangan. Okay. Abiban ka ang Malacanang, good luck. Pero nagbunga yun man iba-ibang mga reaksyon. Alis naman iba-ibang mga leaders, asin mga miyembro kan Kamara, asin pati sa Senado. Ang sabi ni dating ni mamamayang Liberal Party List Congresswoman Leila de Lima, na iyon House Deputy Minority Leader, na dapat dasimbagon muna So? ni VP Sara sa mga aligasyon bago mag-ambisyon maging presidente. I understand tong pagkandidato ni VP Sara sa pagka-presidente, dahil daw ng epekto sa litigasyon kan impeachment, sabi man ni Senador Tito Soto. And posibleng alyansa ka ng administrasyon ang sinoposisyon dahil panapag-urunan sa Malacanang. And ang sabi kay United Opposition, maparada man sinda ni standard bearer para sa 2028 presidential elections sa mga maabot na aldaw. Sa ibang mga headlines, Presidente Bongbong Marcos na-receive na ang ICI report sa Manualiang Flood Control Project sa Semparago yung pinag-aadalan. Sianggaan, suportado ang lifetime rate subsidy program ni Presidente Marcos. Hindi pa rin lifeline subsidy. So, kuryente na di. Sa kunyan lang ini, sa diba? mga membro kang purpose. Gari may electric, gari subil mo, mato ang gobyerno kinagkapirang kantidad? Halimbawa, ano yan, so automatic ko niya ng 50 kilowatt hour. Yan, kung konsumo mo nga yan, libre yan. Pero hanggang sang gatos yan, 100 kilowatt hour para sa mga 4-piece. Okay. Pero kung ika nakarehistro, hindi ka parehistro mo pala nini. Yeah. Pero si Aki ni Presidente, may sarong bill na tigbusol na ilibre na sa kuryente ang mga konsumidores na 4-piece man o bako na ang konsumo dahil masobra sa 2,000. Saan mabayad? Gobyerno. Sa gobyerno? Sige. Nasa kunyang pa yan, nasa plano pa. Sige. Nasa kamera pa, sumiti pa sana. Sige. Mahiring pa kayan. Okay, manaw kaan. Kasong theft, nagbaba sa primerong anom na simana kan 2026, sigun sa PNP. Pagkandidato ni kaya ining fourth impeachment case kontra kay VP Sara, sa girari na naging matanong sa Kamara de Representantes,
may nagsumitir ng pang-apat na impeachment case kaswapon. Apat na Okay, LTFRB, kukonsulta ng publiko sa hirit na aumento sa pamasahe, sa tawag ang pagsita ang presyo ng petrolyo. May hirit sa grupo kan transport na kung pwede dagibo ng 15 pesos. An minimum. From 13 pesos to 15 pesos. Aha. Dahil sa pangwalo ng bisis ang uminto kan diesel. Mas kaano kung na kan iniro, sagkod mo niyan. Alright, mapakang Pilipinas. Kaya ako nagkakarga ako, duman ako sa may pasiring sa Santo Domingo. Maski harayo, di duman ko ito. Isa Antonio, kung magkarga sana. Tapos, kunyan, Manibila, aram na ko. Paghali sa Petron, balik ako sa Legazpi. Di man minabalik. Balik, tulos, kikap. Bibalik. Pagtiko ko duman, pagkakarga, pagka full tank, balik tulos sa Legazpi. Kumaapit ka doon sa Apparel House. Saan? Apparel House. Apparel House? Saan yan? Naman sa tindahan ni Madibo. Ay, kay Mading Jenny? Apparel House, ha? Talaga? Maduman daw ako. Hanggat mamili ka doon. May discount daw kita? Pero hindi ba kalibre? Ililibre ako, ha? Sa kaugmano mailing ka na, kakito ilibre, dana sana. Garo doon ako. Baka rapason ako ni Mading Jen kuhaan sa rong pantalo na kuhaan. Dahil ba ikang problema, taan aftubangan ka ito, Aretsyo. may health office man. May problema. Pag naranggusan ka, ikotulos ki kuhaan, ikotulos ki ano niya, kimabulong sa imo. Alright, mga Pilipinas, na itinapailing ang West Philippine Sea, itinuwas na sa publiko kan Namria. So mga aficionado ka tennis, congratulations kay Alex Yala. Lawag na sa quarterfinals matapos na paluhudon ang Romanian player na number 32. Yan. Duwa ng Dracula ang nadali. Tibay si Alex, ha? Tibay? Ang lugod, na-inspire ako magkawat ki tennis lugod. Dakula ng mga babae mo nga, na-inspire. Dyan sa pagdomingo baga dyan sa may pasakat sa linyo nila, may lawn tennis dyan. Tamang-tama yan. Ang problema, wala akong tennis. Wala akong tennis. Tennis racket o tennis na sapato? Tennis sa pangsulog. Okay. Yan dito yung mga nagpaggagat dyan sa PYS Enterprises. Anak mo sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oros at Legazpi City. Basta radyo PYS niya yan. 24/7 konektado kung maski download. Siliman kan Sangad Solar Corporation. Basta Solar Sangad. From Newsbase, ini po si Marcela. Good morning. Thank you, Paring Mar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Wala kita ki mga pag tennis player ka baga dapat ang sapatos mo sumaray. Ang mga sapatos ko subaraton man sa nagaring. So mga 1,000 plus na baga na tennis diyan sa kuan yarog sa nakaan. Dahil pwedeng ang sapatos mo sumaluyay. Dapat so the best pag nagdadalagan ka dahil magkagiris ang sapatos mo. Di ba? Bako yung tabi mga tennis player, dapat mari ang sapatos mo eh. Tanganing magayon ang dalagan. Sige daw, tara munta daw mga tugang ang report hali dyan sa Pag-asa. Sisa yan duty ngo yan, ano? Isa daw ngo yan ang duty sa Pag-asa. Baka sana ang duty si Melvin o si Jim na Bordales. Sige daw, tara munta daw ang duty ngo yan sa kamugtakan kampanahon. 5:36 na po sa Morning Hirit. Good morning, Miss Alexis. Good morning po, VP. Sige, ano po ang latest ngunya? Good morning! Good morning po. Okay. Guna ko nawawara ka. Okay, sige po. Ano ang latest forecast? Go ahead. Para po sa tuyang forecast ngunyang petsa 19 ng Pebrero, aldaw kang Webes ang northeast monsoon or ang amihan ang prevailing weather system nato na nakakaapekto digdi sa
Bicol region. So asahan niya to na itong amihan ay magdadala ng bahagyang mapanganurong tagkod sa mapakanurong kalangitan na igwang mga diit na mga pag-uuran ang mamamatian sa bilog na Bicol region no niya na aldaw. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa Norte Sirangan ang iiral na at ang kadagatan naman nasa kanya tong katamtaman sagkod sa makusog ang pag-alon. Ang agwat ng temperatura ngunya na aldaw ay posibleng mag-abot ng 25 to 30 degrees Celsius. And sa tuyang monitoring naman, sa wala man tayong nahihiling na low pressure area or bagyo sa laog as in sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. So ang expected weather condition throughout the day is generally fair weather. Yun po ang ating weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi. Ini po si Alexis Ruy Vivar ang nagbabarita. Dengon niyang kikuan, gale warning, medyo kan baga, medyo maparos-paros. Ang apektado lang po nito is sa may northern part po kang Luzon. Sa tuya sa Albay Katanduanes, dahil man ano? Apo. Ayan, very good. Salamat, Miss Alexis. Good morning. Apo, good morning din po. Thank you so much. Mga tugang, iyan po ang latest na kamugtakan kang panahon from Pag-asa. 20 before na 6 in the morning. Good morning. Text na po sa tuya ng mga greetings para sa birthday ngunyan. 0969-088-5548. Ito po sa tuyang bagong number sa Globe, ha? Ulitin ko po yung bagotang number sa Globe. 0969-88 mali. 0969-088-5548 at saka 0966-203-0034. Hello, good morning. Good morning, amigo. Good morning, amigo. So sa imong idolo, tumatibayo na ang naka-advance na sa tennis, ano yung game sa Dubai? Tawag ka sa game. Ha? Sulit sa pagpupuyat ng mga Pinoy. Yung nga ni, Ako gusto ko man siya pagparailingon. Ang ako duman, amigo, sa tennis shoes baga? Apo. Mga pito, cross training shoes. Ano? Training. Cross? Cross. C-R-O-S-S. Cross training. Ang pigamit sa lawn tennis na kwan, na sapatos? Training yan. So gamit ba ni Andre Agassi? Mahalon kayo dyan, Migo. Mga mahalon yan. Dito kaya bayadan yan. Di ba? Pero malas ako, Migo. Tan mga sapatos ko nga ni. So 1,000 plus na? Malas ako, Migo. Madali ba ang oronin daw? Ha? Madali o ng horon? Madali o ng horon? Di man kaya bigo kimaraot ng panahon? Pag una ko. Nataban ta pagparalabon mo, di man kimaraot na panahon. May nga nanding maraot na panahon. Bako man gale warning. Ano? Girl warning. May warning pa. Natusunta. Good morning. May warning. Ako ito sa imo. Nakamalis siya ka malan? Nakamalis siya ka? Mga tugang oras natin, 19 before 6 in the morning. Anong pitsa ngunyan? 19 ngunyan, ha? Good morning, tabi sa mga taga UST Legazpi, ha? Kaso hapon, nakagi ako dyan sa UST. Magayon pala ng campus kang UST, ha? Digdi sa Peñaranda. Good morning, tabi sa mga taga UST. So mga nasa bata kaso hapon naman. Magandang morning. Wala tabi sa mga kwanta, sa mga satuya na mga midbid na faculty dyan po sa UST Legazpi. Yan. Good morning, tabi sa Indogabos. Yan. Hello? Nako naka Malaysia. Migo? Nako naka Malaysia. Ano bigo para Malaysiahan mo na? Tabing maray ang panahon. Ha?
Tultulon ka. Ay, meron ka pa matultol kung guran ka na. Meron ka matultol kung may tama ka na. Latosunta kang sarawayon ka na. Matultol ka, sumaray pampat kabugtakan mo. Kung maraw ka mamahiling mo. Meron ka matultol kung nabadulan ka na. Seryoso pati, seryoso. Apotonta ka, meron ka matultol kung kuwan ka na, kibad ka na. Kung rin napas ka na ki kontan sa mod. Kaya mo. Kaya kaputan ka sa mod. Baka mahiling ka na long sleeve. Matapin ako na ka-long sleeves mo yan. Tabid ang panahon, maray sa pag-long sleeves. Di ba? Kaya nga ni. Kaya, buda, nagaturotakin ako ngunyan ta. Gani maray-maray. Pero kung ako nakatak-out na baka tinakuan ang tulak na. Ano yung pala na Malaysiano, naka-long sleeve ka pala. Di ba ako na Malaysia? Naka-long sleeve ako, pero daw na. Nice talaga. Ano nga pagrapas, may depensa. Sarawayon ka. Pati mo ito sabi kang nagkapunse mo na girl warning wala. Girl warning. May girl warning. May girl warning. Kaya pumundo ka. Kaya pala pumundo ka. May girl warning. One pulse move ka pala. One pulse move. Primati ka. Ay, hinda. Okay. Bye-bye. Sarawayon ka. 15 before 6 in the morning. Tayo'y magtatanim, maraming aanihin, giginhawa ang buhay. Yaman itong bayan, magtanim, mayroong kang aanihin. Magtanim, mayroong kang isasaing. Good morning, Jomar. Good morning, VP. Good morning. Good morning. Good morning. Maghapon kita good morning. Ay, inda. Natanatubag mo na kung yan. Sabi baga kaso, may nagsabing babae, kasod ma, pero 47 years old ka na, VP. Pera? 47 ka na. Aya, sobra naman. Makasupong naman. Sobra. Sabi kan, so sarong babae, kasod ma. Oda. It took me 47 years to understand that my life was not only meant to be only mine. Unlike Really? others, I might not have been born just to chase happiness. I am running for president in 2028. Si speech niya na BP Sara. Siya pala, 47 years old na. 47 anyos niya bago niya na realisar na ang buhay niya ngayon, baka man sana para sa saya, kundi para magserbe bilang presidente ng Pilipinas, kundi para magserbe, bako lang para sa sarili niya. So, Ako kaya, gari naisip ko naman ang mga araw kanali niya. pero si BP baga, 20 taon nang nasa politika, ngunyan niya pa sana na-realisar na ang buhay niya pala, bako man para sa sarili niya, kundi para pagserbe. Ano ginibo niya kang 20 taon? Kaya may hugot ka Iyo kaya ito sa pinaka, ano kang speech niya Napasunta ka. Gari may hugot ka Na-realisar niya na ang buhay niya pala, bako man sana para sa iya, ngunyan na 47 anyos na siya, 20 taon na kiserbe. Iyo man ang ano. Nadakop lamang lugod sa sarong Dahil ko nagamit Puser nun. digde. Dahil ko naarugod ang Sa linyang malilipot. Napasalat lugod kita. Ade. Nadakop lugod. Dahil kayan, nadakop sa sarong puser, digdi sa malilipot Oh, sa tulma. Wala ka. Sabi Sige. Alam ko na. Sabi digdi ni Sabi ni Dr. Glenn Isip, ako na nga ang bahala sa medical certificate mo. Pakarayan, amigo. Dr. Glenn na ini. Pakarayan, amigo, ang mga tirada mo tabi, barkada. Okay, sige, go. Nadakop si Tamban, 32 anyos, Ay, taga nako. malilipot.
dahilan sa search warrant na ipinautob kan pideya mo kan malilipot PNP. Sabi ni Police Captain Edito Raimundo Torre, acting chief of police kan malilipot, naglansar sinda nin search warrant o nagserbi nin search warrant digdi sa residensya ni Tamban digdi sa malilipot. Asin sa ginibong search nakuha digdi sa residensya kay ni ang duwang sa shake ang pinagtutubunan na siya buo na may pisadang 0.44 gramos. Dahil lang kay ni ang suspect iyon tinakma na kan malilipot PNP. Graphic tayo ka ni Sara Dinakop na. Yan malilipot PNP asin ano yung digdi sa ipaturo kan pulisya asin ipigprepara ng kasong pagbalga sa Republic Act 9165. Yan BP Henry and mga impormasyon. Jomar Bien, DCGB. Salamat Jomar sa report. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag kaaraman, mga tugang sa Morning Hirit. Ikaw ako, Ronald. Latusunta ka. Ikaw ako, Ronald. Ay, lat ko na ha. Ika. Nakalib kaya baga si, ano yan? Si nga nito so nakalib tang pag-iriba? May nakalib eh. Lat ko na tayo na nga nito so wala lugod sa paningit madali lang. Yan problema eh. Dapat kayo may book. Di kaya akong bookmark eh. Pag bibukas ang alat ngo na ha. Alat ngo na. Excuse me. Alat nga na nga ito. So, padingit sa Morning Hirit. Mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Aram daw nindo mga tugang na first time databi sa kinaban inaansaro an mga insekto tinaunan ki global legal history kunain pinagmidbidan sa indang mga legal rights. Ini po mga tugang anang nangyari duman sa Peruvian Amazon kunhain an mga ano nga nang Bicol kang bis an mga ano nga nang Bicol kang bis sugod an mga sugod mga tugang na mga stingless wala kipang bansok mga tugang tinawanan databi nin legal rights mga tugang kan gobyerno tanganing po sinda maging inang pinaka-primero dang step para mga tugang sa pigapod na model of coexistence between nature and the law. Iba man talaga susog mga tugang sa informasyon na nakuha kang DCGB News. Pinagibo ang siring na bagay, tangani na maprotehiran ang mga sugod. Sa sinabi ng lugar na ang sa indatabi na mga hani masiram na pagkonsumohon kan mga tao an stingless bees mga tugang iyo tabi ang pinagkukulture kaniba tangani mga tugang na makaproducer nindakol na dugos. Ayos man adi. Yan insekto yan pero sa di ba ikaw na baga sa iba-ibang parte kang nasyon na sa kinaba na itong sa animal rights di ba animal rights ini tinaon ang ki diretsos an mga sugod uyog-uyogon mo niya yan po ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Paningit sa Morning Hirit. Sugod. Kung gusto mong barangay, ang apod kan sugod. Kung gusto mong hotel, ang apod sugod. So, ano nga nito? Ano nga nito sa hotel? Sugod, nalingaman ko so taglay ninda naringaman ko sa taglay ninda. Then kaya ako sa mga arugaan. Then ako nakakapamanila then ako nakakalawag ki hotel. Alright, ito. Ay, good morning. Tabi sa mga natin mga texter natin. Good morning kay Primong Domingo Maceda. Oy, Primo.
Good morning, Primo. Sabi kan texter ta, so clean, so good. Yan. Good morning, Primong Domingo Maceda. Happy 70th birthday. Uy, 70 ka na palan, Primo, Retired, kung ito, police, di ba? Retired army officer ini. Si Primong Domingo Maceda. Tama? From Mama, Chin, Miko, Chi, Joven, JD, Akim, Bea, and Mika. Happy birthday po, Papa. We love you. Yan. Nag-chat sa kuya si Chin ito eh. Good morning, Tabi Primo. Good. Kumusta? May farm ini si Primo. Garo dyan may farm inisip. Gusto ko magbisita sa kwan. Retired PNP pala si Primo. Yung tama. Retired PNP officer ini si Primo na Domingo Maceda. Yan. Kaya mga akin niya, may nagpulisman. Nata daw yan, adi. Pag-an nga parent, police, di ba? May mina-policeman dyan. Parent nga teacher. May mina-teacher man dyan. Di ba? Ako garing, ang aki ko, puro lalaki, dahil kinaghilig sa, journalism, sa trabaho ko. Iba sunamana sa ko, kanduwa kong aki Ronald. Iba sunamana sa kuya, kanduwa kong aki na lalaki. Kaya proud man ako, nanaman na ninda ito. Ano, Dr. Glenn? Mareklamo ka, may reaction ka, Dr. Glenn? Proud akong namana, kanwa kong aking lalaki, ito, na bagay na ito. Di ba? Imogmon man ako. Primo, Domingo Maceda, good morning, Tabi Primo, happy 70th birthday. Yung magarag ba, igwaki nga yan, doktor, may mina-doktor ka sa pamilya, may mina-arogi, may na-inspire kaya, na-inspire, di ba? Good morning, Tabi! Sa mga pa-shoutout po sa Aleco, sabi sa post nila, 8 AM po today, start ng brownout dito sa Purok 5, Baligang, Kamaligalbay. 3 AM pa lang kanina, brownout na, National Family, TY po, buti may debaterya kaming radyo. Kulang ang umaga pag walang DCGB, morning hirit ni Henry M. Ay salamat po. Good morning, Tabi. Happy birthday po kay Maybel Rodriguez kang Tagas Daraga Albay. Good morning, Maybel. Happy birthday po. Hindi ka man bagay mag-tennis, bagay ka Tabi Henry magsumba. Lalo na magbaili po, dahil man lamang akong kahilig-hilig. So, lawas ko, gusto ako magbaili. Kung di ako sa kuyang hilig, so baili. Pero kan ako high school, elementary, folk dancer po ako eh. Di ko alam kung natapag-abot sa mga duro disco sound, disco music. Medyo ang lawas ko, kidit. Kang elementary ako buda high school, matibayon ako mag-intra na. Pigdadayo kami ka ito. So, mga competition baga, mga folk dance, ay nako, matibayon ako kaya mga tinikling naan, mga korokarinyo sang iyan, so ano pang mga ano yan. Pero ako diyang kasarabay sa folk dance, sa kuyang kamot, medyo magian magkurokonday baga. Wala magayonon man, nakakakamot ka. Happy Thursday morning, sabi ni Benji Dapugi, Manay Agnes Mape, Madam Amada Esplana, and Ophelia Maravilla. Thank you. God is good all the time. Good morning. Sa Taisan po, mahal ang kilo kang karning orig. Talaga? Good morning, Tabi, sa mga taga-Taisan. Kumusta po kamo dyan? Good morning, amigo. Panalo ulit si Alex Ayala. She will advance to the quarterfinals. Proud Pinay. Tama, amigo. Tama ka dyan. Good morning, Henry M. So, dati baga, pigtits kay to. So, dati na iyan na pigtits sa M. Okay. Good morning, Henry M. Nata, kari, pigis na mo si. Di man ako na, masyado ka muna. Masyado ka mo naman. Relax na. May aldaw man talagang medyo kuan. Medyo... Good morning, pabati kay Ma'am Malu Liaser dyan sa Barriada, Legazpi. Salamat po.
Kinilig ang nanay ko kasi nabasa raw ang text namin. Advance happy birthday po kay Mond Morato, Nove Nacional, Baligang Kamalig Albay. Yan. Mon ba to? Mond Morato, Nove Nacional ng Kamalig Albay. Sige po, good morning. Pasensya na kamo tunagoday ko nagkakabarasaan mga text sa kadakulan tabi kanaglaog sa tuya na programa. Hello? Hello? Ay, bakit wala to? Hello? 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 Nawara. Ay, nako, nag-plus light na naman ang sa kuyang cellphone. Ay na nga nito, so nag-plus light, tinuro sa kuya kasapon ni Pading Marcasi. Nag-plus light. Napindot ko na naman sa plus light. Oni na. Nakuha ko na, Oni na, rimate na. Nakuha ko na. Hello? Hello? Yeah. Good morning, Padi. Good morning, Madi. Abroad na, Padi. Takong bahala kay Madi. Ano? Wala. Ano ba binuha? Nataulo kong katabi, Madi. Giri. Hindi ko na nabuta ba ng mo. Sa edad mong iyan, gari magayong kadapian sa lubot ki, ano yan, ki Upo. Si? Upo. Tama. Imagine mo, kung bado lang ki Upo sa lubot, imagine mo. Makuman, makulong. Makuman. Abislog lang. Wala lang ako sa nang upo. Ano lamang tabi? Magrit ka? Laon mo lang gan. Sinabi na? Alam ako nasa na. Sige. Karamate mo na sa ng tsokolate, makaw muna ako gilit na tsokolate. Tamanyos na ako. Sige. Sige. Diyan sa istanda si Liti, si Wawi, si Karen, si Ana, si Liit, tapos si Joda. Mga diya sabi ni Padi. Opo. Tapos hindi sa poblasyon, si Ote, si Aurel na Bitilio. Tapos si Palingaw inalaga, nabilihan ng iba. Si Mading Dita, nabilihan ng iba. Nabi na? Nagreklamo na naman. Okay. Ayun na lang yan. Iga pa? Ayun na lang. Iga pa? Tama na. Ikaw garing pagkaaga nang iiwal ka. Dahil man. Bata. Habo na ganda kung kaya ako nagtutultul. Taba ko pag-iwalon. Ay kasalan ka man nagtultul. Sinabi na. Maraw talagang tama kang dila mo Baka dahil ka makapaligas pe. Ay nata, nagbantay ka din sa ano? Abantayin ta ka dyan. Abantayin ta ka sa pier. Hindi mo na kumidbid. Ano pang una mo sa kuya? Aluya mag-iimbestigar. Ang mga bagay-bagay nga na dahil ko aram nagkakaararaman ko man na sana. Mag-aaram ko. Tapos mo sa'yo mo nagmati. Di ba? Araram ko. Okay. Ba na magpara pakiiwal? Tabata aga? Dahil man. Ano? Sige na. Bye-bye. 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 Apagal man maging sweet ang gurang. Lakuan pala yung pig. Nagreliboy lamang kita. May nagtaw kaya sa kuya na kuan na mangga. So mangga baga dried mangga. Dried mangga. dried sabi kang sa commercial baga kang suotong sarong food chain mango. May nagtaw sa kuya ki dried mango. May masiramang pagtimo-timo unta. Kumidaw na ako kay sliced bread ngo niya na aga. O di, sob na kita. Okay? O di, sige. Anong gibon ta, Ronald? Iyaw na kita. Madali lang. Taba ka may... Sabi ni Dr. Glenn, God is good sa kadakol kong namatian at inagihan. Yes. Tama, amigo. Kitang mga tao... Di kita tatawan kay anuman mga tugang na naagyat sa buhay kundi ta kayang i-overcome yan. Kung di kita kay mga arog ka na mga agyat sa buhay, let us be relax. Di magkidit.
Tiwalaan talagang sa tuyang mga sadiri na kaya tang gibuhon ang mga iyan susog mga tugang sa satuyang kakayahan. Ang gigibuhon ta sa buhay, kuno yan po day man itatao sa imo ngunyan, may tataon sa imo sa mahal na sa abot na Allah. Only Lord can tell kung ano ang nababagay sa imo. Kung dai mo man iyan makuangon yan, tama Dr. Glenn, na mga bagay na iyan, baka igwanin purpose ang mahal na Diyos kung saan ka panuman. Ako never akong nagkulog kibuot na de ko nagibo ang gusto kong gibuhon. Baka may pig-iisip ang mahal na Diyos para sa imo na ikangayanoy, bako ka dyan bagay, digdi ka nababagay. Diyan ta kay bubugtak ta, diyan ka magiging produktibo, de ka maglaog sa bagay na ta, mapapasubo diyan ang sa imong buhay. Nasabutan po mga morning heriters. Dapat, di ba? Ang mga ibanganing tao, daragiton, na-delay sa flight, naudya nakasakay sa kung ano. Di dapat kita na magkulog nin buot kung ano man ang satong pinagahagad na day tanakukua. Igwa mga tugang nin para si mo na pwede mong makua sa maabot na law. Tama tabi mga brothers and sisters? Mga brad? Tama brothers and sisters tabi? Let the Lord mga tugang guide us every day. Tangani mga tugang na maging magoy ng buhay ta. Pag matapag kaaga, i-ofrecer mga tugang sa tuya. Ano ang dapat mong gibuhon ngunyan aldaw? Para sa karahayan kan sa tuyang kapwa, sa karahayan kan sa tuyang komunidad. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ang ubo at hika hindi na pinatatagal. Ilabas ang ginhawa. Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa natural na lagundi. Tumutunaw at nagpapalabas ng plema. At dahil nasa blister pack, madaling bitbitin. Easy to carry, easy to drink. Piolo Pascual po, but easy dahil may Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras alas 6:07 po. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines mga tugang kan mga bareta ngunyang pong aldaw ni Huwebes 19 po kan bulan na Pebrero. Traffic accident sa Bicol Region naglangkaw. Mas pinakusog na seguridad asin presensya kan kapulisan sa Maharlika Highway sakop kan Bicol Region ibubusol kan PRO 5. Ginubatan Mayor Anong Hoko naghagan ng dispensa sa mga residentes matapos pangbaran ng supply ng tubig sa Banwaan kanakaaging aldaw. Sa lado nasyonal, Vice President Sara Duterte makandidato bilang presidente sa 2028 elections. PBBM naresibi na ang ICI report sa anomaliyang flood control projects. Sa ibang nasyon, Vatican day maintras sa Board of Peace ni US President Donald Trump. Business News, average price kan regular milled rice sa nasyon medyo nagitaa sa primerong kabdang kan Pebrero 2026. Health News, bako gabos na kasag, pwedeng kaunon. An iba nakakaudong sigon sa mga eksperto. Iko nga ning paratinda dyan sa saod. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya tungunyan sa lado lokal digdi po sa GB News Express. Ibubusol ang mas pinakusog na seguridad asin presensya kan kapulisan sa kahalabaan kan Maharlika Highway sa rehiyon Bicol kasunod kan promesa na suporta hali sa lokal na opisyal sa PNP. Inang pighiras ni Bicol PNP Regional Director Erisito Miranda kasunod kang promesa ni Sorsogon Governor Boboy Hamor, Albay Governor Noel Rosal, asin Albay 2nd District Representative Caloy Loria na sanggatos na mga motorsiklong donasyon para sa kapulisan kan Sorsogon asin Albay. Dagdag pa ni Miranda na yaon ang mga unit na ipagpapadagos kan kapulisan sa presensya kan mga otoridad sa National Road sagod sa Matnog, Sorsogon. Pinagtawanin doon kan opisyal na ang dagdag na presensya kan mga kapulisan sa tinampo makapagtataon tulos na pag-responde ano man na oras asin makakatabang makagiya sa mga potensyal na investors sa paginin pagpapahiling ng secure asin business friendly na kapalibutan. Ang Sorsogon, 95 na personnel ang magagamit. Ang Albay, 95 na personnel din. Ang Amariliso, 95 na personnel din. So, mag-dedicate tayo ng more or less mga 300 na police. Magbabantay at a given time sa Maharlika. So, we are expecting around 150 police. Kasi dalawang ship yan 150. So, yung 150, expect natin na 150 na motor more or less din yan. Tatakbo ng Maharlika. Stretch ng Maharlika. Antingog ni PNP Bicol Regional Director Police Brigadier General Erisito Miranda. Mientras tanto iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado lokal, kaso nin mga traffic accident sa Bicol naglalangkaw.
Jimmy nasalita sa report. Jimmy, naputol ang signal ni Jimmy nasalita hali dyan sa luwas. Mientras tanto, maabot po sa 350,000 pesos kada taon o kaya nasa 2.1 million pesos ang laog nin anom na taon na kantidad kan full scholarship na pinag-opresir kan Philippine High School for the Arts o PHSA sa mga mapasar na estudyante hali sa Rehiyon Bicol. Sigon kay PHSA Project Development Assistant Jeffrey Wallet sa entrevista kan DCGB News, katako din kang gihibuhon na annual nationwide search for young arts scholars audition sa Pebrero 20 ngunya na taon sa Bitano Elementary School, Legazpi City. Ang nasabing audition, sigon kay Wallet, ang bukas para sa grade 6 students sa Rehiyon Bicol na may hilig asin talent sa arts. Ang mga maot na magpartisipar kay puan sa nang magsumiter nin kopya din birth certificate, application letter asin magkakarigong sertipiko na available sa inda. Mientras tanto, kung makapasar, ipapaira ng mga estudyante sa taon na training asin pag-aadal kung sain ang mga scholarship fee ang masakop kan tulong beses na pagkaon oral daw, istaran, learning materials asin iba pang panginot na pangangaipuhan ang nadaig kaipuhan na bayadan matapos ang 6 na taon na programa. Sa lahat po ng mag-aaral na sa 6 na baitang dito sa Region 5, sa Bicol Region, iniimbitahan po kayo ng Philippine High School for the Arts na ipamalas ang inyong kakayanan, inyong talento at maging scholar ng Philippine High School for the Arts. Malay nyo kayo na yung susunod. Kaya sa darating na February 20, 2026 sa Bitano Elementary School, kayo ay mag-apply na. I-audition niya inyong kakayanan, ang talento ninyo sa pagsayaw, sa pag-awit, sa pagtugtog, sa pag-arte o sa pagteatro, at sa pagguhit at pagsusulat, lahat ng yan. Ang tingog ni Philippine High School for the Arts Project Development Assistant Jeffrey Wallet. Iba pa niya itong mga baretang unyan sa lado lokal. Dumang kita sa report na dara ni Karen Ala hali dyan sa Alwa. Karen, mientras tanto, mga tugang nasa linyaman ang dagdag na report hali po dyan sa lawas kay iba si Al Armario. Aramon tapan ibang mga bareta ngunyan sa lado lokal. Good morning, Paringal. Go ahead. Training o pwedeng i-training seminar ang mga barangay official kan sa indang obligasyon sa kampanya laban sa illegal na droga. Question yan ni City Councilor Alex Hao sa aksyon kan sanggunian palunsod ni City Councilor Charlton Lahara, Chairman Committee of Public Order, sa kagalaman kan PDEA na obligaron ang mga elected official na mag-witness kunigwa nin mga anti-drug operation sa saindang lugar. Mandato yan sa mga operasyon kan PDEA, alagad minsan eksperyensya na dahil nagkukooperar ang barangay official. Rason, personal na proteksyon sin dahil mapikanan sa indang karera politik. Minsan na-dismiss ang kaso sa technicality pag-abot sa korte. Kaya question ni City Councilor Hao training seminar at mga barangay official para masabutan ang saindang obligasyon. Alar Mario, DCGB. Naghagad po ng dispensa si Mayor Gemma Onghoko kan ginubatan albay sa mga residentes dahilan sa kawaranin supply kan tubig kan nakaaging aldaw. Sigon kay Mayor Onghoko, base sa iyang konsultasyon sa Waterworks, naputol ang dakulang hose o naputol ang dakulang linya ng tubig mantang may kalumaan na ang tubo. Sa pagsasabing beyond control ang nangyari, alagad padagos ang senang aksyon sa pangyari asinsangon niya na ayos na ini. Kasudma natapos ng pagpakaray kang raot na tubo mantang napabulusan na ang mga barangay kasabay ang iraya. Nagalao mga opisyal na sangunyan aldaw gabos na mga water supply asin balik na ini sa normal. Dagdag na mga bareta, hali po dyan sa lawas, mga tugang aramon ta ang report ni Joshua Bino. Programa para sa kauswagan kan para uma sa daraga, lauman sa maabot na aldaw.
Go ahead, Joshua. 16 mga tugang makalipas ang alas 6 din pagkaaga. Go ahead, Joshua. Yes, BP, lauman pa ang manlain-lain na mga programa, proyekto para mapaswag ang pagbuhay-buhay kan mga paraoma sa Daraga Albay. Iyan ang nagkapira sa mga mensahe ni Municipal Agriculturist Mel G. Matosiños dahil anta siguro sa iya nagpapasalamat man siya sa lokal na gobyerno sa ilarom kan liderato ni Mayor Victor Terete na saro sa mga paraoma ana prioridad na matutukan. Sigun kay Matosiños, dakol pang mga programa ana nakalinyada para sa mga paraoma kan Daraga Albay. Ehemplo kasuodma, nagselebrar ang munisipyo nin Farmers Day kung saan ang mga lokal na paraoma kan munisipyo iyo ang pinag-irimbitaran para sa maghapon na manlain na mga aktibidad. Diyan ang venue ginibo sa Daraga Covered Court. May mga kompetisyon, may mga pakawat na talagang nag-enjoy man ang mga paraoma kan Daraga Albay. May cooking contest, may patiribayan magkaonin mais, may patiribayan maggibo nin gulay na natong, may pasirigkatan magtilad nin pili, asin iba-iba pang mga kompetisyon siring man pagkahapon kasudma. Ginibo ang Farmers Got Talent kung sa'y naipahiling man kan mga paraoma ang sa'yandang kanya-kanyang mga talento. Sigun sa Matosiños, nagkapira sa na ini sa mga programa ninda para makapagtaonin onra sa mga paraoma. Asin sa mga maabot pang aldaw, lauman pa ang sunod-sunod na mga programa para sa sainda. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGP. Balikan ang report ni Karen Ala, hali dyan sa luwas. Magayon Festival. Tatawan man lamang tan Kapitolyo nin magkakanigong papintura an itsura tan Kapitolyo sa haloy na panahon na day ini natutukan. Sigun sa gobernador, parte kan sa indang paghahanda man sa pagbabalik kan Magayon Festival, an mapinturahan nin malinigo na puti an edifisyo sa Kapitolyo sa pagsalving halos day manatawan nin atensyon an kalinigan sa kulay kan Kapitolyo sa matakan mga tao. Tatakod kaan, sigun sa gobernador, mas bigla na umanindang maitaunin formal sa probinsya ining Peñaranda Park, tanganing mas maipliparal pa, asin maiplano ang gabos na mga aktibidades na gigibuong digdi durante kan pagbabalik kan festividad sa maabot na Mayo. Karen Ala, DCGB News. Anti-EPAL Ordinance kan Tabaco City, pinaboran kan probinsya nin Albay. Jomar Bien sa report. Inadaptar asin pinaburan inuyunan kan sanggunian pang lalawigan kan Albay ang ipinasar na ordinansa kan sanggunian pang lungsod kan Tabaco may koneksyon sa pagpapapel o itong anti-EPAL ordinance. Ini ang piganunsiyar ni City Councilor Ramboy Janco ang proponent kang naunambitan na ordinansa susug kay Janco na ang sayang ordinansa may katuyuan na pagbawalan ang mga government official sa kasarabay ang mga barangay official sa pagbugtakan sa ilang mga pangaran, mga logo, insignia or imahen o retrato sa gabos na mga proyekto asin programa kan lokal na gobyerno. Ang ordinansa formal na pudon ining ordinansa numero 9-10/2005 na ang katuyuhan iyoan dai maabuso kan mga nasa pwesto ang mga programa na pinunduan kan gobyerno. Yan ang report. Jomar Bien, DCGP. Oras Pilipinas, 21 makalipas ang alas 6 din aga. Masunod ang mga bareta sa lado nasyonal, makalipas po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express.
Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Variada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Ayun o, si Dan na lang payatot dati. Ang macho na ngayon! Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light. Masarap inumin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light. Gaan ng may kasama. Drink responsibly. At age 50 pataas, posible ang good quality of life kapag tama ang level ng nutrients sa katawan. Piliin ang doctor-prescribed Centrum Silver Advance. Ang kumpletong formula nito ay mahigit sa 25 nutrients na tumutulong sa immunity, healthy heart at sharp memory with proper diet and exercise. Alam niyo ba, ayon sa clinical research, ang pag-inom ng Centrum Silver Advance araw-araw kasama ang tamang pagkain at exercise ay nakatutulong sa memory habang tumatanda. Napapanatiling matalas ang isip, malinaw ang memorya at maayos na nakaka-focus. Ang mga nasa edad 50 pataas ay matutulungang magkaroon ng good quality of life kung iinom sila ng Centrum Silver Advance kasabay ng tamang pagkain at exercise. Take Centrum Silver Advance daily. Ito ang Medifax for Centrum. Multivitamins plus minerals is the generic name of Centrum Silver Advance. If symptoms persist, consult your doctor. Ang atay ay importanteng organ ng katawan. Sa unhealthy lifestyle, maaari itong madamage at humina. For liver health, may Liverate Pro. Ang Liverate Pro ay silimarin and vitamins. With proper diet and exercise, it may help maintain liver health. Liverate Pro ay maaari ding makatulong sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Take it from the pro. Mag-liver up na. Liverate Pro. Mabibili ang Liverate Pro sa lahat ng leading drugstores nationwide. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverate Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa maayos na liver function, Liverate Pro. Liver up na tayo with Liverate Pro. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang padagos kitang unyan sa mga bareta sa Lado Nacional, alas 6:25 po nin pag-aaga. Inanunsyo na po ni Vice Presidente Sara Duterte ang sa iyang pagkandidato bilang presidente sa 2028 na national elections. Sa sarong press briefing, sinabi niya na I offer my life, my strength, and my future in the service of our nation. Mga kababayan, ibalik natin ang tapang at malasakit para sa Diyos, sa bayan at para sa bawat pamilyang Filipino. Pero daini nagpaundra nin ano man nakahaputan hali sa media asin tulos na naghali matapos basahon an sa iyang pahayag.
Iba pa niya itong mga bareta sa lado nasyonal, bilog man po ang suporta ni Senador Bongo kay Vice President Sara Duterte matapos ipahayag kay ni sa iyang intensyon na magdalagan sa 2028 bilang presidente kan Pilipinas. Sigon kay Vice President Sara, aram niya na pigahanap ngunyan kan mga Pilipino na sarong gobyernong nagtatrabaho asin tunay na nagserbisyo sa banwaan. Dadagpakan senador na gusto niya sanang makabalik na sa normal ang pamumuhay kan mga Pilipino. Sinabi pa ni Senador Go na importante o mahalaga ang pagpapadagos kang programa kaito ni dating Presidente Rodrigo Duterte. Kung sa iyang sinabi na maisog asin may malasakit ang gobyerno para sa banwaan. Mientras tanto, kasabay kan isyu ngunyan sa International Criminal Court o ICC, padagos na nagatrabaho ang senador o si Senador Bongo dahil ini daw ang mandato na pinag-asan sa iya kan namamanwa ang Pilipino. Iba pa niya itong mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, mas takol pang dapat ihagad ng tawad sa publiko. Sigon sa Malacanang, inisa na ang mensahe ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kay Vice President Sara Duterte matapos kaining anunsyo ang sa iyang pagkandidato sa pagka-presidente sa 2028 elections. Sigon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, na nangugman kang presidente ang paghagad ng tawad ni Duterte sa publiko dahil tinabangan niya ining manggana sa 2022 presidential elections. Tinawanan doon ni Castro na ang mga namanwaan na nagboto sa presidente asin dapat akoon kan vice presidente ang kredito dahil pareho sindang nagtatabangan kayto sa radom kang unity team. Dagdag pa kan Malacanang na mas takol pang dapat ihagad ng tawad si Duterte o VP Sara sa publiko may kinaaraman sa isyong kinakahampang niya. Kay bahandig ang pigasabing questionabling paggamit ng confidential funds sa Office of the Vice President o OVP as in Department of Education o DepEd. Mga pahayag niyang manungod sa pagkakaigwa ng kamidbid na asasin, pagpapalakop ng fake news as in 7 milyon na ginatos para sa staff, seguridad sa iyang personal trips kan 2025 as in iba pa. Tinamanin doon kan palasyo na dahil pwedeng ibasol sa administrasyon ang impeachment case na kinakatubang kan Vice Presidente sa Kongreso. Sa hore, sinabi kan Malacanang na ang publiko ang mahusgar kung sisay ang tunay na nagtatrabaho para sa nasyon. Mas magayon kung sisimbagon na ni Vice President Sara Duterte ang mga alegasyon kontra sa iya bago mag-ambisyon na maging presidente kang nasyon. Inan sinabi ni House Deputy Minority Leader asin mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima kasunod kan pagdeklara ni Duterte na makandidato siya sa pagka-presidente sa 2028. Sinabi kang kongresista na siya nabigla digdi. Sinabi ni de Lima na diretso ni Duterte na makadeklarar maski atabon pa siring man diretso man kan mga Pilipino na singalon siya sa mga seryosong alegasyon ng korupsyon asin pagsuhay sali na nangapudan ni pakaito magpuon pa kaitong 2024. Mas magayon na hampangon asin simbagon una niya ang mga ini bago ang ambisyon na maging presidente kang Pilipinas, dagdag pa ni de Lima. Naresibi na mga tugang ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang report kan Independent Commission for Infrastructure o ICI may kinaraman sa investigasyon sa pigasabing manumaliyang flood control projects. Sigon kay Palace Press Officer asin PCO USEC Attorney Claire Castro, nawara pa man pinal na desisyon ang presidente may kinaraman sa report asin padago sining pig-adalan kan palasyo. Inot nang sinabi kan Malacanang na nakadepende sa laog kan report kung anang masunod na lakdang kan presidente. Kay bahan sa mga posibleng pagpilian ang pagdesigna ng bagong miyembro kan komisyon, pagrumpag sa ICI o dagos na ipasa sa Department of Justice o DOJ, Department of Public Works and Highways asin Office of the Ombudsman ang pagsumiter ng kaso sa mga dati asin presiding official kan gobyerno pati na nagkapirang kongresista na embuelto digdi. Nagpahayag po nin makusog na suporta ang House Young Guns na kinabibilangan ninda Deputy Speaker Paulo Ortega, Deputy Speaker Paulo o kaya J. Conhon, Congressman Zia Alonto asin Adyong,
Congressman si Alonto Adyong as in Congressman Ernix Dionisio sa reforma ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Lifeline Rate Subsidy Program o LRSP. Siradom kan bagong polisiya, automatiko daw na libre ang primerong 50 kilowatt-hour na konsumo sa kuryente kan mga pamilyang beneficiaryo kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps. Sigon sa kongresista, dahil nakaipuan pang mag-apply o mag-agi sa halabang proseso ang mga kwalifikadong pamilya para mako ang subsidiya. Kamabutan kaining maparikas asin mapasimple ang pagtaon ng tabang sa mga nagtitios asin marginalized na sektor. Signabi kan grupo na dakulang ginhawa ini sa pamilyang nadidifisilan sa langkaw na bayadan sa kuryente dahil automatiko na nindang maresibi ang benepisyo bilang listradong 4Ps. Nangapunan man ang kongresista sa DOE mga electric cooperative asin iba pang ahensya na siguruhon na matanos asin marikas ang pagpapautob kan programa. Nagbaba ang numero kan kasong theft sa primerong 6 na semana kan taon 2026 kumpara sa kaparehong panahon kan nakaaging taon. Sigon sa report kan Philippine National Police o PNP, base sa datos kaini nakarehistro nin 1,488 na kaso nin theft ang PNP sa bilog na nasyon. Mas hababa kumpara sa 1,532 na kaso sa kaparehong panahon kan taon 2025 o kapareho nin 2.87% na pagbaba. Sigon kay PNP Chief General Jose Melencio Nartatis Jr., napisar kang positibong sinyales kan pagbaba kang numero nin kaso, dapat maging kampante ang publiko o dapat na maging kampante ang publiko dahil marikas mangyari ang panghaabas kapag nakahiling nin pagkakataon ng suspect. Dagdag pa ni Nartates na dakol na insidente kanarabasa na nag-uugat sa simpleng kapabayaan arog kan pagwalat nin gamit na daing bantay asin daing pagsarado nin pinto o bintana. Katakod kay dinagad kan PNP sa publiko naman tinidong marikmat maging alerto sa matawong lugar asin pampublikong lunadan asin tulos na i-report sa pinakahalaning istasyon kang pulisya o sa Unified 911 ang anuman na makadudang aktibidad nin sarong individual. Bareta sa ibang nasyon, makalipas kan mga patalasta. GB News Express. GB News Express. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite Sagmin, Legazpi City near Aleco. Rabvax Ligao in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco beside Siga Hospital. Rabvax Iriga in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon malapit sa Irusin District Hospital. And now open Rabvax Masbate along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Pioduran, and Rabvax Cubao, Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Maugmang ipinipresentar kan lokal na gobyerno kan Pinuran Albay sa pamamayo ni Mayor Vanji Arandia asin kan sangguniang bayan sa pagkikipagtabangan kan Municipal Tourism Office ang Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival
Poon Marso 7 hasta 14. Tinapa Festival 2026. Uya ang mga highlights kan sarong simanang selebrasyon. March 7, Holy Mass, ribbon cutting and opening of Agri-Trade Fair and Night Market Booth. March 8, Tinapa Culinaria Year 4. March 9, Mr. and Miss Piduran Bodybuilding Competition. March 10, DLC Exhibition. Indak Piduran Tinapa Dance Off. March 11, Mutya ng Piduran 2026. March 12, Zumba Festival Fitness Competition. March 13, 62nd Piduran Day Program, Military Parade. March 14, Street Dance Presentation, Float Parade Competition. Asin kadakol pang iba. Ang Tinapa, iyo ang produktong lihitimo. Gikan Piduran Albay. Manami! Tinapa Festival 2026. Tinapa Festival! Ang zeolite ay isang natural na mineral na nakakatulong alisin ang mga unpleasant odors. Pwedeng gamitin sa mga basurahan, manukan, palaisdaan, piggery, pati na sa mga estero at kanal. Ang zeolite ay may kakayahang i-absorb ang mga harmful chemicals sa tubig at lupa, kayang malaking tulong din ito sa kalikasan. May zeolite cat litter din para sa mga pusa, available sa Hobama Enterprises, Malilipot, Albay. Color text Mr. Hobile at 0915-220-9247. Zeolite. Choose right. Use Zeolite. GB News Express. GB News Express. Dahil po mga tugang mapartisipar ang Vatican sa Board of Peace na pinamamayuhan ni US President Donald Trump para panginutan ang pagmanihar at reconstruction kan Gaza. Kinumpirmar ini ni Vatican Secretary of State Cardinal Pietro Parolin. Paliwanag kan Cardinal na dai maentra ang Holy See sa nasabing board dahil sa partikular na nature kay ni. Kanhapoton may kinaraman sa partisipasyon kan Italia bilang observer sa Board of Peace. Sinabi ni Cardinal Parolin na may nagkapirang punto na medyo makangalas. Asin may nagkapirang importanteng issue na dapat marisolberan. Saro sa mga ipinunto ni Cardinal Parolin, iyo ang dapat na pag-abot sa international level ang United Kingdom ang mamamahala sa crisis situation. Saro ini sa mga puntong sa indang pigtawanin doon. Inot kay ni sobra sa 25 na mga nasyon ang nag-anunsyo nin na maging parte kan Board of Peace alagad nagkapirang nasyon man ang sinayuman ang imbitasyon ni Trump kay bahan ang New Zealand, United Kingdom, Germany asin France. Bareta, mga tugang may kinaraman sitwasyon kang negosyo sa Pilipinas. Business News. Nag-itaas nindiit ang presyo kang regular milled rice sa bilog na nasyon sa primerong kabtang kan Pebrero 2026. Sigon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Base sa pinaluwas na datos kan PSA, nasa 45 pesos 54 sentimos ang kada kilo kang regular milled rice na narehistro pon kang Pebrero 1 sa God 5, masalangkaw sa 43.76 na narehistro kan uminaging kabtang asin 43 pesos 14 sentimos sa primerong kabtang kang Enero 2026, mientras na mas sababa man ini kumpara sa 47 pesos 19 sentimos na narehistro kan second phase kan Pebrero 2025 asin 47 pesos 77 sentimos durante kan primerong phase sa parehong bulan asin taon. Mga tugang, aramon tadawang health news. May kinaraman po sa pagkaonin kasag. News Director Mardy La Cruz nasa linya. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Nagpatani ng mga eksperto sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa BFAR kontra sa sarupang klase ng magkaudong na reef crab na Atergatis floridus o mas midbid bilang floral egg crab o green egg crab. Sigon pa sa spokesperson ng BFAR na si Nazario Briguera, nakaibanan sa mga laman dagat na dapat pang iwasan kang publiko ay ang mga minasunod: rock crab, kalintugas, long-arm crab, suspended rock crab, as in red-eyed rock crab, siring kan devil crab. Ano sabi mga kasag, igunin udong na peligroso sa salud kan tao na posibleng magdara ng paralytic shellfish poisoning o PSP. Ordinaryong minaluwas ang mga sintomas sa laong ng 10 sagkod 45 minutos matapos ining kaunon. Nag-abra sa sintomas ng paralytic shellfish poisoning iyo ang mga minasunod: kadipisilan sa paghangos, pagkulog ng tulak,
pagkalibong asin pagsuka, kawaran ng koordinasyon o ataksya, kawaran ng pagmati o numbness kan ngabil, dila asin pandok, panduluya ka mga kalamnan o muscle asin pamumanid kan lawas. Pwedeng magresulta sa respiratory failure ang pagkaudong gikan sa mga nasabing kasag kung tulos mabulong. Sigon kay Briguera, kung makamati ni narinman sa mga sintomas tulos na magduman sa pinakaraning ospital, tanganing matawanin tulos na medikasyon. Nagabiso man siya sa publiko, lalo na sa mga parasira na tulos si paisi sa sainda kung makailing ng siring na klase ng kasag para mamonitor asin kapag kondukta ni magkakaning kong preventive measures. Health News from Newsbase, Mardila, Dainiba. Salamat pa ding Mar sa mga health news na yan. Sige sa tuya, iba man, tang kasag para tinda dyan sa saod. Si Raul alias Kasag. Pag-asa sa kabugtakan kang panahon, kasabay mga tugang si Alexis Revivar. Para po sa tuyang forecast ng petsa 19 ng Pebrero, aldaw kang Webes ang northeast monsoon or ang amihan ang prevailing weather system nato na nakakaapekto digdi sa Bicol region. So asahan niya to na itong amihan ay magadara ng bahagyang mapanganurong tadkod sa mapanganurong kalangitan na igwang mga diit na mga pag-uuran ang mamamatian sa bilog na Bicol region nonya na aldaw. Moderato sagkod sa makusog na duros hali sa norte sirangan ang iiral na at ang kadagatan naman nasa kanya tong katamtaman sagkod sa makusog ang pag-alon. Ang agwat ng temperatura ngunya na aldaw ay posibleng mag-abot ng 25 to 30 degrees Celsius. And sa tuyang monitoring naman, sa wala man tayong nahihiling na low pressure area or bagyo sa laog asin sa luwas kang Philippine Area of Responsibility. So ang expected weather condition throughout the day is generally fair weather. Bali yun po ang ating weather forecast. Hali po digdi sa Pag-asa Legazpi. Yun po si Alexis Revivar ang nagbabarita. Mga tugang sa inyo pong dadangog ang detalyes kan mga darakulang Bareta Canaldao. Sinurat po sa Newsbase ni News Director Mar de la Cruz, Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani. Sa inyo pong dadangog ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan, magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on February 28, Saturday, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, 2nd floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. February 28, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office at AM Building, Magsaysay Avenue, corner Barameda Street, Barangay 7, Poblacion, Bakakay. Also, February 28, 9 a.m. to 4 p.m. at CMD Office, ground floor, Kililan Building, San Jose Street, Tugnao, Ligao City. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. O galiing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, 7 to 8 ng umaga dito sa 729 kHz, DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, 15 o 13 before 7 o'clock in the morning. Mga liver lovers, kumusta ang lifestyle natin? Party on? Atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaari itong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Magkakatulong araw-araw ang pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up. Kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid Pro o Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement, ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang Silimarin pa din para sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. At ang Liver Aid Pro ay Hepatic Protector. Ang Hepatic Protector ay sustansya na nagbibigay proteksyon o nagpapagaling sa liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang nadamage na atay, maring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makakatulong sa treatment ng iba-ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro. Hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasamang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro. Yan ang kailangan natin para sa malusog na tay, mag-liver up na. Liver Aid Pro ay available sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, and all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is the generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Bato-bato sa langit ang tamaan. Huwag magagalit. Konsuelo lang mga tugang sa morning hearing. Saro da tabing barangay official halos oral daw na sanang daang nagpapasyar sa munisipyo. Tamay paborito ining bibisitahon na department. Oh. Sa primero ang paghuna kursunada ni barangay official Ansar. Oh, talaga. Gabi man si Bosing. Good morning, Joshua. Good morning. Good morning. Good morning sa mga parantabay. Good morning. Good morning. Okay. Ano nangyari? Sisay daw ini. Nasarong barangay official. Halos oral daw na sa nadaang kakapasyar sa munisipyo.
may paborito na ni BP Henring bisitahon na department. Sa primero, ang paghuna, kursunada ni barangay official, ang sarong department head. Tayo na sa napirmian, tigto para bisitang opisina. Alagad naghangaloy, na diskubre, iba man palan ang punteriya. Bako man palan si department head, kundi ang punteriya so sa iyang sekretarya. Ang istorya, ining si barangay official, matindi ang sagin-sagin. Sagin man ngayang mapasyar sa opisina ni Mayor. Alagad, maski dahi niya makahampang ang Mayor, takon halimbawa busy, ayos lang da para sa iya. Okay. Taang totoo man talaga daang muya kaining mahiling. Subal yung opisina. Gabi-gabi IDCGB. Pasagin pala madaman kay Mayor. Sagin madaman kay Mayor. Sagin man madaman. Tapos kikilingan niya sa opisina kan department head. Correct. Tapos pag wala, mamundo siya. Pag yaon, may naka-smile siya. Correct. Grabe man eh. Sondo, David. May karapatan siya. Ha? Saling mo, may karapatan da siya. Yan nga na ang problem. Ayan na. Okay. Sige daw. No right, no right, no privilege. No right, no privilege. Not at all. None at all. Not at all. Oo. Sondo, da sa talinga ang ngirit ni opisyal. Madok ngawan sa nang madali sa salming na bintana. Ang kursunada niyang sekretarya. Baka man pala department head. So, sekretarya palan. Ang inot, ang paguna, so department head. Habang nag-aral, discovery, sekretarya palan. Gari man sana primero, bibarkada muna so ina. Correct. So aki, so ama. Tama. Doon pala ang tumbok, so aki. Ay, hinda. Pangyari man ka na. Pares makan, masabi. Nagadangog gisa mo si mama. Pero pati siya, nagadangog man. Graro kampito siya. Nag-enjoy man siya magdangog. Are. Hindi ba ka? Gary. Selfie niya kitang dawat. Ay, pahilig ko kay mama. Na. Pero pagkabanggi, bago magkaturog, pigiling niya pala. Latosunta ka dyan na. Experience mo yan na eh. Not at all. Okay, ngun na. Ang problema, minsan, no, saka baga, bako naputol. Bako naputol. Ano na? Hello? Nag-text nga si Mami, Nakikinig si Mami. Sabi ni Mami? Masaya daw. Masaya. Good morning kay board member Milabal. Good morning Tabi BM Mila. Liga ng mga barangay President sa buong Albay. Makabistado niya. Sa tingin ko, alam niya. Itanong natin. Ang problema, minsan, nauuyam na ang girl. Siyempre, nakakantsawan man dati depende kan mga pag-iririba sa opisina. So yan naman yan si Kwan, barangay official. Hain. Kuya naman ngayon. Someone like you in my life. How did you know I needed someone like you in my life? Da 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 dan da dan da da dan. Pagkakanta bagan sa kuhan sa kasal, di ba? Di ba? Pagkakantaan sa kasal.
Correct. So naglalakaw na ba ka mo sa aisle? Tapos nagkataon nga, how did you know I needed someone like you in my life? Pagkakanta ba ka na Pag naghaloy-haloy na, Tapos, na. tapos gari so, ngayon naglakaw, kapot sa braso mo so, agumon mo sa kasal nindo, nagtutururo ang luha. Bata. Pagkabot sa may altar, nagibi na so lalaki. Tama daw yung desisyon ko. Ang nasa isip, please release me. Let me go. Let me go. Pwedeng araw ka ng isip, kanina sekretarya. Pwedeng iyo. Di ba? Ang istorya, nagbidangadang pa sa nagabi ko Henry si official. Si girl, puro no, sa nagabi ko Henry, ang angog. Kurundo tanago ka? Sabay, mangurob-gurob. Uyan na naman niya si Buydok Ngaw. Buydok Ngaw? Minadok Ngaw palaan? Grabe. Di sa kan magtaram, may mga pagkakataon na tulak, ano yun? Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Correct. Di ba? Malay mo. Pagrero na latiran mo, Ronald. Tulak ng bibig, kabig ng dibdib. Di ba? Correct. Okay. Si girl, secretary, sinapot, kan katrabaho. Ano nga may chance lamang. Sisay. Si official. Hinapot so, girl. Ano ang simbag? Ang simbag. Si Kadon kung nga lamang angkon magrane. Palatalam. Grabe man. Sabi kan mga gurang palatalam. Correct. Ang talokso. Pakipot sa umpisa. Pakipot sa umpisa. Parang. Picture niya ko. Tayo ko kay mami. Yun Yun. Okay. Joshua, pasiguro. Goodbye. Goodbye. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Good morning pa lang sa mga taga dyan sa Daraga Public Market, tabi sa kay amigong Raul alias Kasag. Sabi kan reaction kan texter ta, Kuya Henry, ano pang pagkakaiba kang blue crab sa Sursogon kang devil's crab na may hilo? Ay di pa kong ideya, ihaputa yan sa mga taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Good morning. Baka po pwede matabangan nindo ang proseso sa pagpila dyan sa NFA. Takasuhapon, schedule kang 4-piece. Nagpila ako. First time ko nga ni magpila. Ang naobserbaran ko, bako marayta kami nagasunod sa pagpila daw 9 a.m. Ako nagpila, halabaon so pila, pero may mga nahod dyan pa samo magpila. Matibay man kaya minadiskarte, mataram na masiar, day na minabalik sa pila. Diretso minatukaw duman sa laog, ano daw magpalagbok sinda kada maabot na tao, para apuda na lang kung sisay sunaka lagbok, iyo lang ang malaog, para daing lamangan. Naghapon ako kipila, daibad ako nakabakal, dakol kami na dai nakalaog. Sana kung sisay lang ang naka-schedule na mapila, yun lang dapat i-priority. Dapat pag naglagbok pangaran at kung 4-piece, kung bako ninda schedule, separadong lagbok naman. Takong diit magpila sa schedule na yan, sa kasinda mataawan, hay sana talaga sa laon magpila,
So nagasunod sa tama ang pila. Dahil lugod na kalaog, pig-urana na kami sa luwas. Sana mabago ang sistema kan pagpa first come, first serve dapat. Yan, ha? Sige. Pakihilinga daw tabi nindo kay ni mga pag-iriba dyan sa NFA. Baka igwalamang kita ki makahuron. Asko lang po kung anong sain drugstore mababakal ang Liver Aid Pro. Tulo na akong Mercury, andowa, ipang butik. Sa Watson's po ilingon mo. Watson's, South Star Drug, asin po sa Mercury Drug. Ha? Kung wala ka sa Mercury nako, dumumang katabi sa Watson's. Igwaman dyan sa South Star Drug. Haputon po nindo. Iya po. Alright. Ito, sandali lang. Dain na establisher ang presyo kan bagas, average 50 pesos. Good morning, Ma'am Ruby. Maray na agad tabi sa imo. Ay, Chonol. Good morning. Tabi sa imo, Chonol. Regards tabi, ha? Reaction. Igwat talagang lamangan, tadig disinda sa daraga. Alat ngo na. Record mo na ko ini. Anyway, tabi, yung reklamo, mga tugang dyan sa National Food Authority, ipahiling ta po taod-taod, ha? Tangani po na mas maintindihan ta kung ano po ang mga pwedeng gibuhon, asin kung ano man ang pwede na, ano yan sa tuya tabi na tawanin doon, may kinaraman po sa bagay na yan. Salamat, kansadong pagantabay, masunod na DCGB, Bareta alas 7, kasabay po si News Director Mar de la Cruz. Asin po mga tugang si Miss Jasmine Baloloy. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Goodbye. God is good. All the time. Mabuhay. Inihahatod sa ilo kang Department of Environment and Natural Resources